Te Wānanga o te Arikinui. Ko tēnei te wā tuatahi kua tuwera ngā kuaha ki a tātou. Kei roto rā, ka whakaaturia atu e ngā tino tohunga, ō rātou tino pukenga kangawhū. Ko te tātua wero e onore nui tonu mō ngā tino toa. Kia eke ki tēnei o ngā taumata, me kaha rawa te kangawhū o te toa, me māaki anō hoki te toa kia whakanui anō i ngā tikanga o te wānanga nei. Engari, ko Mere te tauira ou o te wānanga nei, ā, kāore anō ia kia ako i ngā wanonga waiwai o te kanga wū. He uaua tonu te noho ki te wānanga. Ka tīmata te rā ki te parakuihi e kāpeti kōuatia. He aha? He kāpeti o roto? He uaua anō te waka pakari tinana, me mekemeke rawa a Mere i ngā mea nei mō te kotahi āora, nui atu rānei. Umm, ōna atu. Ka pakari rawa te tino toa kia āraia te mamae nui, e oti anō kia pēnei, me nui tonu te waka aratau, mā te kaha e whakaatu atu me pēhea. Tēnā, kōnui! Ko te wā waka aratau tēnei, ka whakaritea e te rangatira o Mere, ko tētahi waka mātautau pukenga nei. Inā e taea ana e Mere te ipu o runga rawa anake te pare e, tērā pea ka eke ki taumata kē kia ako i ētahi atu mea uaua rawa. E maha tonu ngā tūmomo awekanga wū tā te tino toa. Mā kūao e whakaatu atu ki a tātou ko ngā tūmomo awe i tapaina mō ngā kararehe me ā rātou mahi. Ko te raka me te matawawati o te makimaki. Ko te nekeneke tere o te kurutai. Kurutai? Um. Ko te kaha o te rame. Me te manako o te ngeru. I te katoa o te taiao e mauri tonu tō tēnā, tō tēnā, mā tērā anō ka kaha anō te mea rā. Ka whakapaua tēnei mauri e te tino toa. Ko Kamea te tino toa o te wānanga ki tēnei mahi. Māna e whakaatu mai me pēhea te tino whakamahi i tēnei pukenga. Kua tō anō te rā. Tērā pea kua whai pukenga anō a Mere i tōna rangatira a Kūao. Kua tata warea e te moe engari, i mua tonu rā ko ōna whakaaro whakamutunga me pēhea oki ia e whakaatu atu ki tōna rangatira kei a ia ngā pukenga katoa kia eke ia ki te taumata toa ki te wānanga o te Arikinui. Pēhea tēnei ki a koe taku rangatira? Ia!